Haino hailam sogo narok jotono ani channel o norok bahai tongbai khakhayo kaham nong natai jungbo kaham nong na papa hingke tini ni vlog hingke nong na norok no thangnai maso 1.5 mas rong khana inko muikuthung sara phunuk mani ang muikuthung kai mani asikai hinai hingke abo rok norok no phunuknai tabo toroi bwthai bwsuk khaikya amo norok no phunuknai hingke norok ani video no saya sarnai tongli tai naithokjak hingke like didi tai subscribe khair hingke subscribe khaidi tai share khaidi hingke nai tongli tabo norok no phunuknai to mo kaisa abo kha inko dongri phuru bosok bai thangka hingkaba on bagi doi thailia hingke tabuk se thaisa thai tongo amro joto baksa tongmani hingke amro hingke ko omukhe kara narok na mo busli narok na bagui hingke amo bo o duita no first thayo porke mo hingke amo busli narok nai hingke amukha tabuk soko hingke amo thama ka thakide no khabe hise ko bo themala thaikya bu thai sikon jarse mo hingke tai khaksa phasing te phungon na or amo rok no ang norok no phunuk mani ko ani life ni first omnang muikuthung kaiui oro phaimani bang takalai no muikuthung kaiui asai jagui tabo khaijago ang waisa pono muikuthung ro kaijaya no tongphuru tabo sa muikuthung ro kaiu oro phaine ang saga thayako inko amo haita ani chosa abo khe ang kaimani joto na ang kaimani hingke amo khe thaisimo koi thayako bobole barka hingke amo khe chagomara ko abo ang kaimani no joto na ang kaimani chagomara ko tabo se kusung drop ko thaino sido kosoi rok buike thai chai ma tongkha kosoya orun borho kosoi no sobai samo sobai buike thai chai tongkha jeng ma se ko ke abo amo sobai abo khe dongo kusung manche inko chai rikha punchawi ne amsuk se tabuk tai asuk drop hingke amo khe gangla kaimani je phangsa sasai gangla amo sobai amo sakmara orobo ama satang rikha abo baba se baria khota se kusung drop amo gangla orobo gangla phangni jasayo naigan ta thaijak sosali thaijago matar sakmara thaijak naigan ta sakmara ro tai kaisa jaga bo no phunuk nai orobo naidi na hanto no ma phunuk amke phanto ga khe an boi juko sat bai ka no phanto sara toiru phaidi hini kobama toiru phamanche wati phaiga tong hin tonoi ordek thi thanga hangka matra 5 ta se druksiu gaw bole re man jata koto bai thaya ko bathai gamke babu no mon bajane phanto sara paithe de hene bo phanto sara paithe mani joto thang pai gaw khe koklen mi machine tutorial ha kami ni kaiman balok jak tui masrong khana abo dong ko ya yang ro sakmara ko sangbai kya thaino sai me ko sakumara no kaina hino kaisuka ka base je suka asuna sai ok de phuiro hoka phukhiuka ok de phukhiuka to jagna sakumara kairi pe kya takla kya
Rusakamana. Nugui makana ani sosa busuk thaiga thaigana bolai besero phunu malia jerai bo bamja khinkeba je nukjangnai to phunu gori khangna rona abo buthai thaine jatse jab jaya ko jeng thaijaban jaya ko buthai taw te kora chicken jung dongko ge ang taklai nang je ani live ni taklai nang mi ko thungro kayo nogo tan khro kai jagya ka sosa le thaiga tai sakumar ro tong thainani thai thai apro saiman sinai ang bara kheta bo karan korai ke ang ta bara kheta khog ang nang phongai do pura samudra basoi setei malai yo o phonong nai nang nai tong di oh yang naro thangnai ang ta bo otui no basoi siluk dong se abana siluk dong aba ko do na hin am kasini ko karan lagi motor lain wow tuyo setabo na hadi balti masuk tidak kau filter dawa tahu tasya hai ketim aku bitong ha jika motor bonus tong rak ko tu kisah payung kaya mana simayang ke quality koa ini tahu filter tidak jeng amus sunai tabuk no yang ni saya yang ko parki phe mukha motor nok sini ini parki phe yang bukri oke kita buka kiri balti no sekang toni ne ya porke omna phaine ti balti sai se tilang thana